Nuukap Extreme Running Race aasaq manna juulip aallartinnerani ingerlanneqarmat rekordiliisoqarpoq, uniinnartoqarpoq, peqataangaartoqarpoq unammisoqarlunilu. Uanilu aallakaatitami arpannermi pisunnermilu peqataasut misigisaannik oqaluttuartissavagut. Nuannisaqaanga, pinngortitap ingerlaappaanga. Oqaasiinnarmik nassuiaruminaappoq, soorlu nammineq misigisariaqarpoq, angorusutat angunikuullugu. Yes, naammassivara. Aaqqissuisullu akunneratigut oqaloqatigisarlugit. Tunaallu maannakkut 5 timelerpara maani. KNR-milu unamminermi peqataanngikkaluarluta Qooqquniikap sillit tungaanut pisunnerput ilaatigut tigulaariffigisassavarput. Maanimi festivalerneq aamma soqutigineqarluarpoq. Aatsaavissuaq festivalimi maani Tapisilini peqataavoq. Qanoq ingai? Nuann. Arpatsitsinermi juulip ulluisa arfineq-pingajuanniit qulingat tikillugu aaqqissuunneqarpoq. Nuumminngaanniit Kapisillit tungaannut arpattoqarpoq, aammali Qooqquninngaanniit Kapisillit tungaannut pisuttoqarluni. Aallakaatitami uani aaqqissuisut arpaqataasut soorunalumi aamma Kapisilimmiut oqaloqatigisassavagut, taamaattumik isiginnaarluarisi. Pisut tikippallaartinnaat peqataasussanut paasissutissiinerit pingaaruteqarluinnartut. Juunimiit juulip naaneranut sisamariarluni Inussivimmi ingerlanneqartut soqutigineqarluarput. Peqataaniaraannimi qulakkiigassat arlaqarput. Hej. Hej. Qanoq ateqarpisi? Amma. 110, ullut pingasut? Ja. Geisler? Ja, Hansen. Illimmi? Okay. Imaattumik GPS-eqarnissaq, unnuinissaq, aqqutaani nerisaqarnissaq, nakkutilliisullu agguataarneqarnerat ilaatigut maani paasissutissiissutigineqarput. Qaammat ataaseq sioqqutilaarlugu taamatut paasissutissiisarpugut. Aamma pingaaruteqartuugami ajutoornissamut tamakkua piareersimanissat atortut tungaatigut ilaasullu tamakkua qanoq ingerlatseriaaseqarnersugut. Ilaasut arpattussat tamakku nalunngittussaagamikkit. Tassa ulloq kingulleq tassa taanna pingaarnerpaasarpoq. Aamma peqqutigalugu kikkut ilaasussaanersut postiniittussat taavalu nammineq normut pisussaagamikkit. Taava aamma kikkut aamma ilaasut Kapisilinnut apuukkunik kikkut angallammut ilaassanersut. Taava una pingaartuugami aqqutaani ajutoortoqassappat sportit taakku kingulliit tunniussuuttarpagut. Aamma ilaasut atortarpaat. Taava aamma tunniuttarpagut nunap assinga. Taava nunap assinga aamma soorunami taanna tigummiartussaavaat, aamma aqqutaani aqqutigalugu. Pingasuinnaat aamma aqqutaani ajutoortoqassappat taavalu sukkut sumullu imaat aaneqarnissaat. Tassa sportit aqqutigalugit iluaqutigalugit sumiinnerat malittarpagut. Arpatsitsisoqartussanngormallu silaqqittussaanera tusarliunneqarpoq. Eskorti pereerussi, maanga igiinnarsinnaavusi. Ja. Soorlu takusinnaagissi. Silaissamaarpoq qujanartumik. Neriuppugut taamaaginnissasoq. Nuukap ingerlanneqartussanngormat isorartussutsini ilaatigut 42 kilometerimut 110 kilometerimullu arpattoqarlunilu pisuttoqarpoq. Soorlu Qooqquniit Ameralimmut tassanngaanniillu Kapisilinnut. Aamma Nuummiit Kangerluarsunnguaq aqqusaariarlugu Qooqqukkooriarluni Kapisilinnut arpattoqarpoq, sakkortuumullu Nuummiit Kapisilinnut arpattoqarluni. Arpaffissarlu ima nassuiarneqarpoq. Tassa Nuumminngaanniit aallaraanni taanna sakkortunerpaaffigisarpai uani ima qerrorsuit, taanna ujararpassuaqarami qerrorpassuaqarlunilu. Aamma pikkunartarpoq taakku aqqusaaraangamikku. Taanna, taava tassa qaangeraangamikku sinaatiornerulertarput, tassa sinerlugu ingerlarujoortarput. Kisianni tassa una pikkunartortarivaa Kangerluarsunnguup qinnguaninngaanniit taakku Qooqqut tungaanut. Taanna qummut kangaatsiarujussuartussaammat qassi, tassa 800 meterit tappavunga qunngaatsiarsuaq qummut ingerlallugu qaqqarsuit akornatigoorluni, taava Qoororsuakkoorluni ammut. Taavalu aamma taama ingerlaqqippoq Qooqqut tungaanut. Tassanngaanniit aamma Qooqquniit Kapisilinnut kisimi ingerlaartoq aamma taanna aqqutigisarpaat. Kisianni tassa ullut pingajussaat taakku ingerlaqqittarput taavalu aamma taakku Qooqquniit Kapisilinnut ingerlaaginnartut taakku aamma aqqusaartarpaat. Aqqutaa taanna narlunganerujussuuvoq una siuliani eqqarsaatigissagaanni. Tasersuit marluk aqqusaarlugit tassa qummukariartuaarluni. Kisianni tassa tasersuit taakkua pingasut qaangereeraanni ameraliit tungaanut ammut aqqarsaartarput tassa ammut pisullutik takanunga. Tassa kisianni orpigaanni ulikkaartarput. Kisianni aqqutaa eqqorluaqqissaarlugu ilaa iluatsitsilluartarput. Aqqutaa tamarmi tassa ameraliit qinnguata tungaanut, imaat, Tasiusap tungaanut Eqalualik, taakkununnga tungaanut ingerlaartarput narlunganerujussuuvoq siuliani naleqqiullugu. Taamaakkami ilai immaqa tassami sapinngikkaluarlugu, ingerlasinnaagaluarlugu Qooqquniit Kapisilinnut. Kisianni taakku aqqusaagartik peqqutaalluni tassani aamma annertunerusumik unittoorrattarput. Tassa imaappoq sivisuumik pisussinnaanissaq. Taanna aamma sungiusagassaavoq. Peqataasussallu amerlanerit angallammut ilaatigut Nuummiit Qooqqunut aallarfissaannukaanneqarput. Kapisilinni festivalerneq arpatsitsinerlu siorna ingerlanneqarmata Kapisilinni immiussivugut. Ukioq mannalu inuit pingasuulluta Qooqquniit peqataangaarluta. Tikilluarit. Hej. Angalaqatissaq tikippoq, aqqutaa qanoq ippa? Nuanneqaaq. Nuanneqaaq. Qujanaq. Qooqquniinnerput uterfigiumaarparput arpannermimi peqataasut atagu saalaariartigit. Arpannermi peqataasut amerlanerit piffissami sivisuumi sungiusareerlutik Nuumminngaanniit Kapisillit tungaanut arpapput, taakku ilagaat Nivi Geisler. Aqqutaa misilittareernikuugakku nalunngereerpara sortaani sakkortusoq, sortaani ajunnginnerusoq, tassami. Tamarmik sakkortuffeqarput, kisianni misilittareernikuullugu portussutsit ilaa Kangerluarsunnguani Qooqqut tungaanut qummukajaaq qangaatsiarami. Taanna pikkunarnerpaajuvoq, taanna piareersimaffiginerpaajullugu. Ajunngeqaaq, misilittagaqarfigilereernikuullugu artornarunnaariartorpoq. Nuumminngaanniit Kapisillit tungaanut ullut pingasuni taakkua pingasoriaagunarpoq peqataanikuuvunga. Taava ukioq manna aatsaat siullermeerlunga toqqaannaq arpallugu misilillugu. Qanoq ippa? Nuanneqaaq. Immaqa ukiut kingulliit piareersareernikuugakku eqqarsartariaatsikkut misilikkusullugu nalunagulu sakkortusussaasoq. Taava eqqarsartariaatsikkut piareersimasorujussuugama ajunnginnaarpara. Nivimi sapaatip akunneranut arlaleriarluni sungiusartarpoq. Nunak arpalluni nipaassuaq biileqanngitsoq, pujortartoqanngitsoq, uumasut kisimik takussaasarput. Tusaasinnaallugit pinngortitarsuaq nipaassuaq. Nuannernerpaamik kusanarnerpaamik nunaqarpugut. Aqqiffigissallugu nuannernerpaajuvoq. Soorlu tuuppaanngitsoq alianaangaarami. Mette Geisler arpannermi aamma misilittagartuutut imminut taasinnaasoq aasaq manna arpaqataasoq oktobarip qiteqqunnerani Kapisilinniittoq aasaq manna pisoq aamma puigunaatsorsiffigivaa. Nuannertuaannarpoq misigisariaqarpoq paasissallugu suna nuannertiginersoq apuulluni, ungasissumiinnikuulluni, pisukkuit arpakkuit ungasissorsuarmiissimallutik qilanaarnartuaannarpoq. Taava soorlu aqqutaani maqaasisimasat nerisassat tiguinnariaanngitsut qilanaarnartuaannavippoq, nuannertuaannavippoq avatangiiserlu. Ila pinngortitami suna tamarmi qanikkami. Taava nukissarpassuarnik aamma aallerfiulluni uanga nunamiittuaannangajattuugama. Pingaaruteqartorujussuuvoq qasuersaarfigalugu. Imaanngitsoq innangaannartut issiat kisianni ila suliaqaraluarlugu kisianni taamanna pinngortitarsuarmik qanittuaqqamik ima akunneratigut majuallattaalluni assigiinngitsunik katersassanik katersilluni, pisuttuarluni, aalisariarluni, sorpassuit. Pingaaruteqartorujussuuvoq. Nuannertorujussuuvoq nunaqarfimmiut aamma ilisaraluit nuannertarnermik. Soorlu peqataasutut ima akornanniilluni nuanneqaaq aamma. Qooqquniit aallannginnitsinni aallarfissarput qimerlualaartariaqarpoq. Qanoq ippa manna eqqaa? Manna eqqaa qanoq ippa? Ai. Masarlugu ila. Masarlugu, manna. Manna aqquterput. Pisoqataanerput siulleq aallartimmat Qooqquniit illuaqqat tungaanut unnuiffissatsinnut akunnerpaalussuit ingerlaarpugut. Tatsimmi sisamat aqqusaaqqaartussaavagut. Massakkut 00.37. Tatsit sisamat, sisamaata tungaanut sinissuarput. Sisamaat ikaalerutsigu taava talerpimmik sangussuugut ila. Okay. Suu. Takuss. Uninngalaarluni timini illoriartornerani qerattarnarsilaarpoq. Qimataqanngilagut, isumannaattumik qimapparput. Massakkut sila nillertukasiuvoq. Inunnguaq, massakkut nalunaaqutaq qassinngorpa? 4.41. Tallimat arsinerpigisut. 23, 23. 28. 23. Sumut massakkut killippugut, soorlu sivisuinnaartoq, eller hvad? 27. 27. Huh. Pikunga qaqigutta illuaraq unnuiffissarput tikittussaassuarput. Eqqortumillu ingerlaarsimanitta takutippaa una nalunaarsuiffik tikikkatsigu. Juhu. Seqinersuanut ileqaaq. Amukaria tungaanut. Assilerujuinnissunga. Qanoq misinnarpa illuaqqamik angulluni? Kiisami. Hej. Kiisami. Give me five. Nuannersumik qasunerup kinguneranik illassaq qaninnerusarsimagunarpoq. Taqussammi nerisinnaanngikkaanni tigoriaannaat allat nerisariaqarput. Nuanissaraluaqaapput. Aja. Natsia. Natsiarlu saviartoq. Perinngaarami. Aja. Illuaqqami akunnialunnguit sinilaariarluta nakkutilliivimmiittussaq siulleq qangaammalli apuutereerpoq. Godmorgen. Illuaqqami maani arpattut saneqquttussat nakkutigiartorlugit maaniippunga. Ullup sinnerani Qooqquniit pisuttut saneqquasussat nakkutigissavakka nalunaarsorlugillu. Ajunngitsumillu ingerlaarnersut qulakkiissallugu. Ukulu peqataasut aqqutaani qiimmassaqatigiinnissaq pingaartissimavaat. Nalugaat suna atorumaarnerlugu. Ilaatigut paarlakaalluta siuartarpugut, soorlu siulleq tullia, siulleq tullia, taamaaliuttarpugut. Aamma eqqartoqqissaartarpugut soorlu sukkoorutta pitsaanerussasoq. Aamma guidigut naapikkaangatsigit soorlu aperisarpagut aqilluttuukkoorpallaannginnerussagatta taava sorleq aqqut atorutsigu iluarnerussanersoq. Tassuunartaatigut aamma eqqartuisarpugut. Pauseqatigiittarpugut. Aamma timitta qanoq innera eqqaallatsiartarparput aqqutaani. Aqqut ingerlaarfigineqartoq immikkut nunap assingatigut titartarneqarsimasoq najoqqutarineqarpoq taannalu nakkutilliisunit aamma atorneqarluni. Tassa aana posti ilai tikikkipput. Qooqu postimiittoq, ameraliup tungaanut ingerlanissatsinnut. Aamma assut taakkua nersunaq pinertoorujorujussuit, nukiinnaat, inuusuttunnguit, kuussuit ilaat. Aamma taanna ila tikikkiartornikuuvoq ikaarfissaq. Sivisut aamma ikaarfissarsiorpagut tassani. Immaqa en time. Sunaaffa ikaartarfik tammaallutigu ujarlugu, ujarlugu. Qummut ammut orpilersuit akornatiguullaraangatta ujaarlerluta. Ikaarfissarsiorluta. Taava takuleriasaaratsigu ikaartarfik. Aamma taava ila supisarneri taavalu itigamik, assut soorlu nalinginnaasuugunikuui taama supitigissanngikkaluartoq. Tassami kiannermut sermit aatsitertut annertunermut taamaammat kuui annertulaartorsuupput. Siornatigut peqataasarninni uanga kuui taama supitigitillugit eqqaamaneq ajorpakka. Ukioq manna assut unamminarpoq. Illuaqqamiit kuukkooriarluta aqajamineq aqqusaariarlugu Ivissuarnut ingerlaarnerput pikkunanaavissorparput. Nunami ungasianiit isigalugu ajornanngippasittaqisoq pisullugu allaanngilaq aqqut naaffeqanngitsoq. Kuuit kuussuillu aqqusaartuutigalugit orpikkatigoornerput sivisunavissorparput pingaartumik misileerngaarluni. Akunnerpaalussuit assiliinngilagut, kuuk aqqusaaqattaaratsigit Orpikka akornatigooratta. Maanngaanniit pikanngaanniit ugguuna ammukarnissasooq, isikkuatigut ajornanngippalukkaluarpoq kisianni nunap assinga naapertorlugu aqqutaani inuit aqqutigisarsimasaat nassaarillattaartaratsigit qujanavippoq. Tuttullu. Orpikka akornatigoorpaluttumik arnamik nilliasoqarami kisianni. Pingasuupput. Nå, ajunngilaq. Immaqa itinaarsinarnermut aamma ilaa. Aappi. Soo, misilittagaqaqigami immaqa uku arpattut taavalu pisuttut. Tamannalu Britsap Piallu aamma misigisaqarfigisimavaat. Kuussui ikaarniarneri imaannaanngilaartorujussuupput. Sualuppoq, ujaqqat taakkua quasalaarneri uannut unamminalaartorujussuupput. Taavalu aamma pisuutigut masassanngippata peertariaqarlugit taavalu kuuit nillertuinnaat ikaartariaqarlugit. Ja. Aamma aqqutaani nangiarnartut aqqutit ingerlaarfigisarpagut, portusoorsuarniit ammukartarpugut. Orpigarsuit akornatigoortarpugut. Ja. Unamminartorujuuvoq, nammattagaqarluni atisallu naatissoqattaartoq orpigarsuit akornatigoorluni. Nukinnik aamma atuinangaatsiarami. Aammalu soorlu piffissaq unamminangaatsiarluni taamatut ingerlaarnermi. Aqittukkoornerit, manngertukkoornerit, kuukkoornerit. Tassa aamma kiattorujorujussuugami, aasaq manna taanna ullut taakku aqqutiginerini, taamaammat aamma ingerlaarnitsinnik timerput atornerani imeq pingaarutilerujorujussuuvoq. Naapita nuannertarsimassapput. Ilaana. Taakkua arpatuninngaanniit angutinneri. Assut taakku nukittoqaat ulluinnarlugu arpattut, ameraliup tungaanut ingerlaarnitsinni angummatigut taakku ullaassakkullu ingerlaareernikuullutik. Assut nukik. Nillianaq assagut pattaassuataartaqattaarlu. Camperfimmi tassa tuperluni unnuiffimmi kingullermi pisuttut qasuersaareerlutik innakaareersimapput. Camperfimminngaanniit akunnialunnguit sinilaariarluta ippernat takkuppallaartinnagit soorunami tamussersoriarluta oqaloqatigiilluariarluta. Ullumikkut qujanaq, godnat. Aqaguani poortuereeratta sissap siningaatsiarlugu Eqalugalliup tungaanut aallaannaqaagut. Tamatumuuna nassatat ikilingaatsiarlugit. Aqqutaanimi ingiaqatigiillutik pisuttut aamma takussaapput. Nivi Geisslerikkut Nuummi Kapisillit tungaannut ingerlaaramik camperfimmiit una aqqutigamikku uleqqasimavoq. Ulinnganerpaarpaaffianiikkami aqqutissaqarpiarnata sissakkoortarami ila ujaqqakkut, morsutingajaqqasut qummuulaarani orpigarujorujorujussuit tamarmik ugguuna. Taava kisianni qaangeriaratsigu ingerlaarujoorparput. Nalunaaq apuukkiartulerluta. Tassa Kapisillit takusinnaalereerlusi. Ja, Kapisillit isigalutigu maanngaanniilli ingerlaarparput. Aqqutaanilu sukataarlutik arpattut aamma saneqqutillattaaginnavipput. Uagullu sissakkut sinersinnarluta itinnerata Tasianiit qummukarpugut. Tassa itinnera kangilliup tungaanut tassanngaanniit Kapisillit tungaannukartut sissakkooriarlutik nunaqarfimmut apuukkiartortussaapput. Aasanna. Kapisillit nuiorput. Peqataasullu allat suli apuutinngitsut rekordiliisoqarpoq. Nunakkut 100 kilometerit nalunaaqutaq akunneri 16-iat taallugit ingerlaarsinnaaneq Martin Møllerip uppernarsarpaa. Taannami Nuummiit Kapisilinnut toqqaannarlugu arpannermi 16 tiimit ataatilaarlugit ingerlaarami Nuuk Cup Extreme Running Race-imi ajugaallunilu rekordiliivoq. Nuuk Kapisillillu akornanni arpanneq pisittuarnerinnarmit sakkortuneruvoq. Nuummiit Kapisilinnut toqqaannarlugu 110 kilometerinik arpattut tallimaasut apuutilertornerusimapput. Arnat angutillu Nuummiit Kapisillit tungaannut ullut pingasut ingerlaarneranni ima inerneqarput. Angutit 110 kilometerimut arpammata normu etsinngorpoq Bent Salling 17 tiimit 56 minutsillu ingerlaarsimallugit. Normu tonngorpoq Lars Rasmussen, normu trenngorluni Mika Lyberth. Arnat 110 kilometerimut arpammata normu etsinngorpoq Laura Balslev 19 tiimit 4 minutsillu ingerlaarsimallugit. Normu tonngorpoq Mette Geisler, normu treulluni Gitte H. Drachmann. Arnat Nuummiit Kapisillit tungaannut toqqaannarlugu 110 kilometerermata kisiartaalluni peqataasup aamma arnani siullersaalluni ingerlaartup Nivi Geislerip 21 tiimit 11 minutsillu ingerlaarpai. Angutini rekordiliivoq ilimagineqarluartoq, tassa Martin Møller 15 tiimit 34 minutsillu ingerlaarsimallugit. Normu tojuvoq Adam Goliathsen Wiele, normu treulluni Claus Egede. Tassani ilimageerikkatut aamma tassa Martin Mølleri tassani ajugaavoq. Kisianni arnani puigussanngilarput Nivi ingerlalluartorujussuuvoq. Aamma Ina Geisleri, Nivi Geisleri assut nukittoqaaq, tassa 21 timer aamma ingerlasimagaat, Adaminik ingerlaqatigiikkami apuuteqatigiipput tassani. Naak arpattut pisuttullu 50-it missaanniittut unikkaluartut arpaqataasut pisuttullu Kapisilinnut apuuttut puigunaatsorsipput. Tassa Pia aqutaani piareersalaarpara ila inuppassuusarami Kapisilinnut tikilluni isiginnaartorpassuit nipilersortut tuuppiit, Kapisilimmiut, Nuummiut Kapisilinnukaasimasut. Taava pattaanneqartarlutik tikilluaqquneqartarneq. Taava Pia taanna piareersimaffigisimanagu ila tupaallannarilaarlugu. Nivi Geislerillu ilaqutai nuannaaqataapput. Oqaasiinnarmik nassuiaruminaapput, soorlu nammineq misigisariaqarpoq angorusuta angunikuullugu. Yes, naammassivara. Nuannisaqaanga, pinngortitaq ingerlaappaanga. Inuumarlulaaraluarlunga kisianni imaalluarlunga, taama pinngortitaq nuannertigisoq, taassuma ingerlaappaanga ila alianaassusersuaq. Ii, pilluarit, qujanarsuaq. Pilluarit. Qujanaq. Tikilluarittu. Arpatsitsineq assut nuannerpoq, ila ataatsimoorfiusarami. Una festivali taava nuannaartunartorujuuvoq, kisianni ilaaffigivallaartannginnatsigu ila qasusaratta apuukkaangatta. Taamaammat nipilersortut tusarnaalaariarlugu innariartukaasarpugut. Aa. Tassa sukkakaarassi uanga assigiinngikkaluarluta apuukkiartoragut qanoq misigivit? Pingasuulluta arpaqatigiilluta apuukkiartoratta nuannersorujuuvoq. Juutitta, suuteqartutit-una? Iqaluit nerpilaat. Taavalu sandwich. Iqaluit aserortikka. Imaat, raajalerlugit. Taavalu kaffiti saftilu muffinsillu. Tassa imaat Taamatut festivalertoqarnerani aatsaat imaat taamatut aaqqissuilinngilara. Qanoq inuit soqutiginnilluarpat? Tassa pisillattaarput. Ja, soqutigilaarpaat. Anda, maani sorujoorpit? Tassa takornariartitsilaajutaa ilummukaratta ullaatungaa maani festivalertoqaleriarmat iluatsiinnarlugu. Taamatut aaqqissuussisoqartarnera qanoq igaajuk? Tassa ukiut tulleriit takullattaarlugu nuannerpoq. Taamatut aaqqissuussineq qanoq igaajuk? Ajorinngilara, inuussinnaqarpugut aamma. Aatsaavissuaq misilipparsi? Aatsaavissuaq misilipparput. Qanoq ippa arpattunik isiginnaarluni tikittunik? Ajunngilaq, nuannersorujussuuvoq. Aatsaavissuaq festivalimi maani Kapisilinnut peqataavoq. Qanoq igaajuk? Nuann', inuk alutornaqaaq. Tamassi apuulluarassi qujanassusia. Immaqa ilai unittoqalaaraluartoq. Pilluaritsi. Arpattut tamassi tikilluaritsi. Torrak taamaassaaq. Unittuunngujooraluartoq aamma kaammattorlugit pilluaqqorujussuarpakka. Aaqqissuussallu naammassinissaa tikillugu aaqqissuisut sulipput. Maannakkut baani tuniniaavunga aamma chipsikujunnik. Ulloq naallugu maannakkut 4 timer, naat 5 timerpara maani. Tiimerpassuit eqqumasimassuutit? Tiimerpassuit eqqumaavunga. Ullaaq arfineq-marluk tikikkama. Tuarta sinilaariarlunga sulileqqippunga. Festivalernerlu aallarnerlugu scene ammarneqarmat HB-p appisimaaqatigisai. Aamma nipilersoqatigiit Jenseeraq X Uummatit unnup ingerlanerani appisimaartuupput. Ilami.